Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mas B Channel. Hari ini Mas B Channel bersama rekan-rekan lagi bikin pengajian Gus Miftah di SMK Roda bareng Mas Heri, Kang Irul, Kang Beton, Mas Pra, juga Mas Agus. Lagi gelaran pakai cari pencerahan guys, cari ngangkat situ. Nah, serius nggak ayamnya. Acara selanjutnya Khataman Nazmul Alfiyah Lembaga Pendidikan Madrasah Diniyah Ulia, diikuti 20 khotimin dan 22 khotimat. Biografi Syekh Muhammad bin Abdullah bin Malik, pengarang kitab Alfiyah Ibnu Malik. Ratusan tahun silam, Islam kembali melahirkan seorang cendekia, pewaris Nabi, penuh karismatik dan wibawa, banyak menggoreskan tinta emas.
Bapak Ibu yang kami hormati, acara selanjutnya adalah inti, yaitu pengajian akbar oleh Agus Miftah Maulana Habibur Rahman, pengasuh Yayasan Pondok Pesantren Ora Aji Yogyakarta. Kepada beliau, Agus Miftah Maulana Habibur Rahman dihadirkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, wabil khusus segenap sahibul ma'had ingkang ngestu kaula takdim, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka resepsi Tamatan 2022 Yayasan Pondok Pesantren Raudhatul Huda Purworejo Kedung Panji Lendehan rahimahullah. Lendehan tripote Mas Pi kon gorene muslimin wal muslimat rahimahullah. Nona cantik jualan jamu, jamu diminum terasa mengkudu. Meski kita jarang ketemu, yakinlah cintaku hanyalah untuk dirimu. Makan ketan, minumnya susu. Wong lembeyan, I love you. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya mendengar kabar bahwa Sohibul Ma'had niku tasih senasab dengan saya. Mungkin nasabnya sama tapi nasibnya berbeda. Karena nasab tidak berbanding lurus dengan nasib, apalagi dengan nisab. Bisa guru SMK Kemayun. Mbah Anom Besari menika duwe anak Mbah Muhammad Besari, duwe anak Mbah Nur Sotib. Kula saking Mbah Muhammad Besari, Sohibul Ma'had menika saking Mbah Yai Nur Sotib. Jadi lah kula niku takoni tentang Mbah Muhammad Besari itu kula rada apa.
Mbah Muhammad Besari menika duwe anak 9. Anak nomor 7 namine Kiai Ilyas. Kiai Ilyas niku duwe anak 3. Sing bareng namine Nyai Madarum. Nyai Madarum niku duwe anak namine Kiai Karyonawi. Kiai Karyonawi duwe anak namine Kiai Jalal Iman. Jalal Iman duwe anak Kiai Muhammad Usman. Muhammad Usman duwe anak namine Muhammad Boniran. Iki sopo meneh? Rasopan belas. Sopo kan? Tinggal nabi Muhammad Usman duwe anak namine Muhammad Boniran. Muhammad Boniran duwe anak namine Muhammad Muradi. Muhammad Muradi duwe anak namine Miftah Maulana Habibur Rahman. Jadi lek urut saka ngisor Miftah Maulana Habibur Rahman niku duwe bapak namine Muhammad Muradi, duwe bapak meneh namine Muhammad Boniran. Muhammad Boniran saking Muhammad Usman, Muhammad Usman saking Jalal Iman, Jalal Iman saking Karyonawi, Karyonawi saking Nyai Madarum, Nyai Madarum saking Kiai Ilyas, Kiai Ilyas duwe bapak namine Muhammad Besari, Muhammad Besari duwe bapak namine Anom Besari, Anom Besari duwe bapak namine Raden Demang, Raden Demang duwe bapak namine Pangeran Demang, Pangeran Banang duwe bapak namine Ratu Jekulo, munggah melih sampai urutan 16 namine Brawijaya Wiro. Pertanyaannya begini, kenapa saya paling nggak suka membicarakan nasab? Saya dulu dibully ketika membuat yayasan pondok pesantren Ora Aceh. Masuk pertama kali di Jogja, dibully, nopo, kayak ini sopo, nasabe ora jelas, we kok gaya. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya mempunyai sebuah kekhawatiran ketika orang yang merasa tidak punya nasab besar, seolah-olah dia tidak berpotensi menjadi orang besar. Padahal belum ada jaminan yang bisa membuktikan orang bernasab besar pasti jadi orang besar. Makanya dulu ketika saya muda, sekarang sih masih muda, saya ngomong tua yang matanya tak arah. Saya dilamar oleh kiai besar mau dijadikan anak mantu. Minta tapek mantu. Itu wong gede, wong kondang. Saat itu saya sholat istikharah. Jadi lah tak ngomong gak pilihan dia sholat istikharah. Umpamanya cah loro, ana cah wedok ayu A karo B, kowe milih A apa B, kowe sholat istikharah. Tapi sebelum sholat istikharah kamu yakinkan bahwa dua-duanya mau sama kamu. Sing cilaka wis istikharah loro-lorone ora ana gelem sing awakmu merongos kadang. Akhirnya malah nangis. Semarang ngayu Jakarta tiwas wis sayang ning dianggap kanca. Semarang kali ini budak kadung sayang matane picek. Waktu itu kemudian saya memutuskan apa? Untuk menolak pinangan kiai besar ini. Pertimbangan saya apa? Sederhana saja. Kalau saya jadi anak menantu kiai besar, satu saat saya menjadi besar, orang akan mengatakan lumrah Miftah kae iso gede, wong duwe mara tuwa gede. Tapi kalau saya tidak bisa menjadi besar, orang akan menghina. Miftah kayak goblok, mosok jadi mantune wong gede tapi ra iso gede. Maka saat itu saya memutuskan tak rabi wae karo wong biasa. Dongaku apa? Ya Allah, berilah saya istri yang lebih alim dibandingkan saya, supaya saya diajari oleh istri saya. Tapi kalau tidak, berilah yang kedua, biar berikanlah kepadaku istri yang biasa-biasa saja, supaya saya sebagai suami bisa mendidiknya. Ya Allah,
kula njaluk maratuwa sing biasa-biasa mawon, bila perlu sing gampang tak hapusi. Dan ternyata tenang Pak, saya mendapatkan pilihan yang kedua. Biasa-biasa saja, maratuwaku gampang tak hapusi. Waduh karo panitia ini dalu menika ngapusi kula ora disuguh kopi. Masuk panitia kalah sacet karo bakul es gitu. Ayo bagus. Ngelah. Kok tinggi aku. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, nasab itu bukan jaminan. Gak ada yang bisa menjamin seseorang yang nasabnya baik dia akan menjadi orang baik. Sing kondo sapa? Contoh ini Nabi Nuh, anak Kan'an. Nabi Lot loh, sing lanang nabi, sing wedok ya ora karu-karuan. Nggih napa mboten? Makanya apa? Saya meyakini kebesaran seseorang memang tidak, kadang-kadang mohon maaf, tidak bisa lepas dari kebesaran orang tua. Tapi ini bukan jaminan. Tidak jaminan. Ini pas oleh Mbak Besari yang pulau masuk. Generasi yang paling buruk itu adalah sebuah generasi ketika ada orang punya kemampuan, ketika ada orang berprestasi, dia punya kualifikasi, dan orang-orang ini mengatakan, alah ini gak seberapa, mbah Umbian lebih hebat dibandingkan orang ini. Pertanyaannya, seharusnya Anda malu. Iki ono wong ampuh punya kualifikasi, mau bandingke karo mbahmu, sementara di saat kamu mengatakan itu kamu bukan siapa-siapa. Mbah Umbian lebih hebat, sementara kowe ra iso apa-apa. Sing mau andalke apa? Sing diandalke mbah-mbah wis modar tak andalke. Iyo bisa apa? Makanya kemudian dikatakan apa? Innal fata may yaquluha anaga. Seorang pemuda yang mengatakan ini loh saya. Saya mau baik, mau buruk, mau besar, mau kecil, ini loh saya. Laisal fata may yaqulu kana abi. Bukanlah pemuda itu yang mengatakan ini loh bapak saya. Maka istri saya itu hebat. Sebelum saya datang, ada 3 laki-laki yang meminang istri saya. Siji anggota DPR, loro polisi, 3 lurah, 4 miftah pengangguran. Ibu mertua saya, kon milih 1 di antara 3, DPR, polisi, lurah. Miftah nganggur, aja mau pilih. Tapi apa? Mereka datang dengan membawa sesuatu, Gus Miftah datang dengan membawa misi. Misi ngapusi calon mertua. Saya ditanya sama bapak mertua saya, kelebihanmu apa? Saya jawab, kelebihan saya 1, kekurangan saya 1. Kelebihanmu apa? Banyak kekurangan. Kekuranganmu? Enggak punya kelebihan. Remok, kopinya rata-rata ya tambah remok. Apa nih? Sing sacet masih. Dan akhirnya panitia pun pamit. Rasa. Saat itu saya punya keyakinan begini Bapak Ibu. Ini orang pepatah, ini boten dalil, boten hadis, tapi pepatah makalah. Saya ngerti kula makalah, lah kula salah dibenerke. Idza sadaqal asli wa tuhassanin, where there is will, there is way. Kalau bahasa saya sebenarnya ekstrim. Idza sadaqal asmu bukan lagi waduh hasabil, tapi waduh hasubun. Cangkeme sapa meneh. Kowe tak racet to malah bengok-bengok. Idza sadaqal azmu wa tuhassabil.
Jika niatnya baik, akan ada jalan. Pulau ganti waduh subul. Kalau niatnya baik, pasti banyak jalan. Gusti Allah itu nggak mungkin Pak membuat jalan hanya satu untuk kebaikan. Padha karo jenengan tindak mriki pengen ngaji. Ana sing lewat lor, kidul, kulon, etan. Jadi dalane kan. Makanya bahasa saya bukan where there is will, there is way. Tapi where there is will, there are. Jalannya ini jamak. Wis, banyak jalan. Artinya apa? Kalau kemudian kita sering mendengar banyak jalan menuju Roma, banyak jalan untuk menggapai kebaikan, untuk mencapai puncak. Sing dijaluk edan malah dandani salon. Muhammad Daski. Kalau tadi kelingan dia Pak Kiai Said, oh ngalim menang. Zaman kamar NU di Lirboyo. Gus Dur itu lah dia tahu ngendikan Pak Kiai Said kayak bisa jadi ketua umum PBNU di atas usia 50 tahun. Dan ternyata firasatnya Gus Dur itu benar. Ngoten nggih. Lah ana kiai ngendikan ngoten niku mboten ramalan, tapi firasat. Itaku firasat al-mu'min fa innahu yang dulu binurillah. Jadi orang tidak bisa membedakan mana ramalan mana firasat. Sadurunge kula teruske kula kelingan. Kula nanti sowan teng Gus Robert, Agus Tijani Robert Saiful Awas. Gus Robert putra ketiga dari Gus Mi. Gus Sabut, terus sing nomor 2 Gus itu. Aku Sabut, sing nomor 2 itu Gus Intan, nomor 3 Gus Robert, nomor 2. Pulang alih soalnya pulang ngombe kopi dari lagi. Ini dan orang kok kali-kali kere orang sini. Warungnya ada. Mending neng angkringan. Itu belum matamu. Sijil betul. Kula sowan Gus Robert dalam rangka haule Gusmi. Haule Gusmi lah dibagi-bagi. Menawi Gus Robert itu gawe haule Gusmi itu biasanya hari kedua atau ketika Idul Adha. Pas kula sowan Gus Robert niku enten tiyang nganggo baju polisi, kaya polisi niku. Tapi dudu polisi. Dudu polisi. Balik ini. Kopi nih. Hatiku rasane nunggu kopi kok ora tepat. Enten tiyang nganggo baju meh mirip kaya polisi ngoten niku. Tapi sikile mung siji. Lah teng Jawa Timur istilahnya apa banpol, bantuan polisi sing ngatur-ngatur dalan itu lho. Begitu tiang ini kondur, Gus Robert ngendikan kali kula ngene. Wis tak. Ini sowan Gus Mi. Begitu aja kondur, Gus Mi ngendikan. Mas, umpama sikilku dijaluk Gusti Allah siji entuk apa ora? Niku sing ngendikan Gus Mi. Iya, sing kene ngopi rasa kuman. Aku jadi ingin. Kayak mau menyek ya. Ini apa? Orang pengertian belas sih. Loro itu.
Pantesan wetenge gede. Iki dadi wong lanang wetenge aja gede-gede. Sanggon-gon kula matur, wong lanang iki lak wetenge gede, jenenge dokter manung cilik. Wetenge gede, sarunge gajah duduk, hubungan di sini mengkoyo pendek. Gusmi itu ngendikan, Mas, umpama sikilmu dijaluk Gusti Allah siji entuk apa ora? Tiyang iki jawab, nggih angsal Gus ikhlas wong kabeh itu ya titipane Gusti Allah, termasuk sikil. Nyawa mawon titipane Gusti Allah. Napa meneh ampun suku Gus, kowe ikhlas ya? Nggih, kula ikhlas. Singkat cerita, tiyang iki sungkem Gusmi kondur ning tengah dalan. Tabrakan. Begitu tabrakan dibawa ke rumah sakit. Singkat cerita ditangani sama dokter, dokter memutuskan kakinya tidak bisa diselamatkan dan harus diamputasi. Dokter matur, Mas, mohon maaf ya, ini kaki tidak bisa diselamatkan, harus diamputasi. Boleh apa enggak? Orang ini mesem, mboten napa-napa kula ikhlas. Dokter lah kaget lho. Wong arep kelangan sikil kok ikhlase kaya ngono ya apa maksudnya? Ditakoni, kok awakmu ikhlas banget apa, Mas? Wau Gusmi ngendikan, angsal mboten sikil kula dijaluk karo Gusti Allah. Ternyata jawabane niki. Niku napa? Firasate Gusmi seorang wali. Weruh saderenge kejadian, saderenge winang. Lah ngoten iki mboten ramalan. Tapi dipunwastani firasat. Ittaqu firasyatal mukmin fa innahu yanzuru binurillah. Takutlah, perhatikanlah firasatnya seorang mukmin, karena mereka melihat dengan cahaya dari Allah, dengan nurnya dari Allah. Tapi dari tadi firasat saya mengatakan kopinya masih lama. Bu, kula tak takon. Bojone jenengan itu kagungane jenengan apa kagungane Allah? Suamimu itu milikmu apa miliknya Allah? Miliknya Allah. Berarti jenengan ra kena nesu yen bojone rabi meneh. Kan miliknya Allah. Toh tidak diminta, hanya dibagi modal. Kula matur-matur kali bojo kula. Minggat bapak. Tapi insya Allah saya tidak akan pernah menduakan istri saya. Banyak laki-laki mengatakan mencari istri solehah itu susah. Banyak perempuan mengatakan mencari suami soleh itu susah. Pertanyaannya adalah kenapa kita sibuk mencari bukan menjadi? Jangan mencari tapi menjadi. Jangan mencari kopi tapi menjadi kopi. Tak eling tekane pati. Bapak Ibu, mari kita akhiri pengajian malam hari ini. Rasanya, gue banget kan ajar, malah mini. OTW. Oke, tunggu aja.
suwe mendung. Komentari sambil tengklep. Anda punya gambaran, santri harus pede, jangan sampai insecure, jangan sampai minder. Tapi yang mohon jangan sampai overconfident, kebablasan. Karena pandangan wong tua, mantumu sapa santri, santri ki sapa? Santri modele mung sarung, aja mok delok sarung ya, tapi deloken ilmune kok isine kepiye ta. Ilmune aja isine sarung. Paling koyo penting. Mas, aku amat jahat tak ndel. Makanya kalau Amit. Saya dulu ketika berangkat mondok dari rumah usia 6 tahun, saya masuk ke lembaga pendidikan keluarga Pondok Pesantren Bustanul Ulum di Lampung. Jadi nasabe sangka Ponorogo lahirnya Lampung, Puja Kesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Kalau santri saya mayoritas Indo-Pakistan, bapaknya iblis, ibunya setan. Karena saya nggak banyak anak-anak santri yang datang ke pondok saya, kulo ora ngerti itu anake sinten. Cah mabuk ning dalan pengen mondok ya kulo tampa. Cah tato niku gedhe semoro ning pondok ya kulo tampa. Kulo dikai kiriman, ana mbak-mbak purel, LC pemandu karaoke ngefan banget kalian kulo. Duwe susu ditato, Miftahul Jannah. Aneh. Kayak kulo dikirimi nganggo kotak entok niku. Ya Allah. Untung aku nganggo kacamata. Jadi pas belok, kanca kurang ngerti. Miftahul Jannah. Ini berisi presiden para pendosa. Ya. Mantap. Delok guys, sebentar. Set. Ternyata kene ono meneh. Berasa melu-melu imammu ra kuat. Niki pesen santri. Waktu itu bapak saya bilang apa? Bapakmu ora wong gede. Gede cilike awakmu, kuwi ora tergantung bapak, tergantung awakmu. Be yourself, jadilah dirimu sendiri. Jangan sampai mergo bapak ngomong kiai kampung, kiai desa, takmir masjid, Mbak Mudin, kamu insecure, kamu minder. Masa depanmu tergantung kemampuanmu le. Nggak usah terprovokasi. Begitu saya berangkat, bapak saya pesan. Ketika saya berangkat dari pondok ke Jogja, kulo itu atau ngaji alfiah. Konco kulo ngaji semua, tapi kiai kulo tidak pernah mengajarkan saya alfiah. Begitu saya berangkat, bapak saya pesan, eling-elingan pesan di bapak. Kalamun alaftun mufidun kastaqim. Kulo batin, aku atau diulang alfiah. Kenapa saya dikasih bait dari alfiah? Sampai yojo, kulo mikir, apa sih dimaksud bapak kulo kalamun alaftun mufidun kastaqim? Akhirnya saya ketemu jawaban, fokus kepada kalimat kastaqim. Dimanapun berada, jadilah orang yang istiqomah. Istiqomah dalam kebaikan, istiqomah dalam ahlus sunnah wal jamaah. Kenapa saya katakan demikian Bapak Ibu? Kula diuji, ya buyuk joran duit-duit ora iso ngekos, akhirnya kudu manggon masjid sing kula nggoni masjid wong Muhammadiyah. Makanya saya harus istiqomah menegakkan akidah ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah di lingkungan orang Muhammadiyah. Kula ketemu jawaban ini, kastaqim. Maka kula pesan alumni Pondok Pesantren Rodotul Huda, tolong jadilah pribadi yang istiqomah. Istiqomah dia abot le, iya. Kenapa? Karena kalau ringan namanya istirahat. Istiqomah pasti berat. Koyok kiai mungkin istiqomah. Ikatan suami takut istri ketika di rumah. Aku kok Bodoh. wong lanang iki karepe Fatimah, istri 4 satu rumah. Tapi yang terjadi adalah takut istri tua. Tapi lah wong lanang bojone loro kudu punya prinsip eling lan waspada. Eling marang mbok nom, waspada marang mbok tuwa.
Rasa mau contoh. Gitu, tetap siji jujur. Yang mau banyak. Siji kene di kono matamu kuwi awal. Bosok jangan mencari. Kamu jangan buka aib aku. Tes sakit. Istiqomah ngaji. Metu saka pondok kiai mudawuh wirid ya istiqomah wirid. Istiqomah riyadhah, istiqomah riakat. Kaya kula niki contoh sing paling kula istiqomah niku napa bab poso. Kula terakhir mulai poso dawuh kiai kula tahun 2015. Alhamdulillah sampai saniki kula tasih dawuh. Sedina poso, sedina boten. Kula wae buka teng Ponorogo. Soalnya napa kiai kula jawab, kastakim istiqomah iki. Kiai kula dereng dawuh mandeg poso ya kula tetep poso, itu jenenge istiqomah. Poso dawuh, sedina poso sedina ora. Termasuk Ramadan wingi aku yang dawuh. Masuk. Kiai niku mesti duwe cara. Duwe tirakat, duwe wirid. Alumni pondok ya istiqomah. Istiqomah sing paling penting istiqomah dadi wong apik. Saya banyak mendapatkan fakta di lapangan, bocah metu saka pondok niku ucul, terutama ketika pindah ke perkotaan kuliah. Hilang nilai-nilai kesantriannya. Kaya diculke ngoten. Ini berarti apa? Ra istiqomah. Kula niku di kanca, mbiyen ning pondok niku ya Allah. Rapi, menjaga wudunya, mendawamkan wudunya. Lungguh, nguyuh ya lungguh. Begitu melu kula teng Yogya nyuwun sewu. Nguyuh ora cewek. Malah sangune ilmu tutul ke tiang listrik. Iki jadi ben bisa ganteng-ganteng iki ya. Iki ben yang ganteng. Ini gara-gara nguyuh tutul ke tiang listrik adalah nyetrum. Tapi ngomong kayak gitu ya dulu. Bukan cewek. Wong wedok iki ya cewek. Ning sawah tuh serana banyu ceweke pripun yo nganggo watu. Karena dia jadi usek-useke. Bila kurang ajar tenek bundas mantap. Wedok lagi dilamar bocah lan takoni, "Mas, syaratnya dari bojoku siji, nguyuh kudu cewek." Ora mau nguyuh ora dijogo kok ning awakmu. Jogo nguyuh. Kula iki paling wedi lah tempat nguyuh. Soalnya kula kelingan ana hadis siksa kubur sing paling abot salah sijine mergo wong nguyuh ora cewek. Mula pas kula sowan abah kula teng Lampung ning kapal feri kula kebelet nguyuh ning toilet. Arepe cewek ora ana banyu. Aku batin mosok tak tutul-tutul ke ucap lambenan. Tak ngenteni setengah jam banyune ra metu kula kelingan ngesaki sprint. Akhire kula cewek nganggo sprint. Rasane panas. Untung ora dirubung semut. Ngono iki bojoku takon glegeken mboten bapak kamu iki. Mau alah yuk. Ayo selawat alis berarti kerja ya. Berarti. Ayo kerja. Sama nih loh. Oke. Waduh. Jadi kan vokalis kok rombong dong. Ya, selawatan. Minta lagu lama apa lagu baru Bu? Selawatan apa campur sari? Bisa, stasiun balapan bisa. Neng stasiun balapan Kota Solo sing dadi kenangan koyo asu. Kowe ngaji karo Gus Dur rasa baper biasa wae. Rasa nangis. Kok tak kayak duit jangan nambah untu ya. Sederek kita
kita sedaya. Gosek. Oh, waket tepok. Rasa terlalu bersemangat, amplopmu nggak jelas kan? Dan saya, tapi yo. Sedherek kita sedaya. Ayo. Mau susu itu mana? Kakrek itu malah. Sedherek kita sedaya jalar estrian lan tuwa mumpung urip padha ilinga golek sangu lunga mumpung urip padha ilinga golek sangu lunga salatullah salamullah Bojo ayu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga sing ning kubur padha tangisan anak bojo rebutan warisan salatullah salamullah
Solusi ini pesantren. Bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Amin. Kok yo ora mau amin ke koyo. Amin. Setelah malaikat minggat. Diamin ya. Diulangi ya. Bareng-bareng ya. Yang kompak ya. Ada telat ya. Prok-prok jadi apa? Kiai kok Pak Tarno. Jangan mikir bahwa itu tak nanti anaknya dari kiai. Oh, amin. Tapi nanti dari vokalisator kompong. Besok itu ladang kan orang bantu akan untung. Putus. Ini milih untuk wedhus apa untuk sapi. Bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kan baru amin. Tadi kalau aku kita susu. Kamu jangan begitu kan, kopinya udah dingin. Ayo enggak dingin. Semoga dari ujung kiai hidup besok. Amin. Rambutnya gondrong. Lah kurang ajar nolak iki dari bojoku, tenan Gus kita wis mati makane. Mati iki salah cara kudu tuwa, mati iki salah cara kudu lara. Kan vokalis umurmu piro? 42. Berarti tua-tua ketimbang aku. Jadi mati salah cara kudu tuwa. Pak sinten namine? Imron. Imron. Mila senajan Pak Imron luwih tuwa timbang Gus Miftah, Gus Miftah luwih nom timbang Pak Imron, bisa jadi sing mati Imron dhisik. Saya berwasiat, Imron ini orang baik ya. Tolong jangan dikubur sebelum mati. Jujum. Habis kiai kok termasuk sering buri kalau ya Allah, mila lah pengajian urunan, mana ngarep. Urunan ning dalan mesake ya. Ning dalan ranggo pinter ya Allah, mulai pengajian little bonse. Sini tidak telepon pasir. Bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek sholawatan. Joko tingkir ngombe dawet, sing tak pikir mung nganggo cawet. Iso ndang, ra iso nyuling, iso nyawang, ra iso nyandeng, iso nyawang, ra iso nyandeng. Ana wong pongah-pongi, apa tengah brojotan. Sapa Imron? Oleh bonus kok. Mau tenang loh.
Bola sampai bulan ngarep aku ketemu gue jompong tak aja. Sing saset Mas. Info Imron ompong info Mbak pengen ya nggak apa-apa tak kasih sebagai mas kawin. Ingat, perempuan itu suci seperti sajadah. Kenapa? Karena di atasnya laki-laki bisa beribadah. Imron nggak paham tak ompong. Lah, dari santri nuwun sewu. Tingkat kesuksesan seorang santri ternyata tidak diukur dari seberapa banyak ilmu yang kamu pahami dan mengerti. Tapi ternyata ukurannya adalah seberapa besar takziman wa takriman wa mahabbatan seorang murid kepada guru. Ini jujur-jujuran Pak. Konco kula mbiyen mondok itu catatan dulu. Ngarepe banser kono lho. 39 niki kegiatan belajar mengajar seperti pada umumnya. Sing siji kon tabarukan. Sing kon tabarukan ku ndelala kula. Dadi kanca kula ngaji kitab, kula kon tabarukan ngurusi kandange Pak Kiai. Kiai kula duwe ayam telur 10.000. Lah saya bertanggung jawab atas kandangnya Pak Kiai. Isu kalau kula ngaji Bidayatul Hidayah, man izdada ilman walam yazdad udan lam yazdad minallahi illa budan. Kula ning kandang makani pitik siang. Jadi walau kula ben mlebu kelas sekolah umum niku mesti terlambat. Soalnya napa? Kula kudu makani 10.000 pitik. Kok belum mlebu kelas, kenapa kamu terlambat? Langsung kula jawab, mohon maaf Pak Guru, tidak ada kata terlambat untuk belajar. Guruku menang. Oh, masuk. Tidak ada kata terlambat untuk belajar. Ada santri. Ajarin nakal. Siang yang lain istirahat. Kulo tengah pitik itu makanya kan pindu Pak. Isu karo awak. Sore yang lain ngaji kitab. Lalaran adom alfiah ngaji hikam. Kulo ning kandang. Kenapa? Jiko ndok pitik utawa nimpal telek pitik. Kulo mbiyen ana wong ngomong dasar Miftah terus telek. Mergo kulo mbiyen gaweane ngurusi telek. Tapi saya lebih bangga menjadi telek dan tai. Kenapa? Karena walaupun bau tidak ada seorang pun yang berani menginjak-injak telek dan tai. Wani. Waktu itu belum mikirnya kan, apa yang dimaksud oleh kiai saya? Kenapa yang lain harus belajar, saya tidak? Konco kulo ngaji kitab hikam, bar subuh, kulo melu, seneng iku nang kandang kono. Jadi kulo ngrungokke ngaji kiai kulo iki namung saking kandang. Kiai kulo mamane ngaji, babakan donga. La yamutu ta'akhuru amatil ngato imatil khaifi du'a mujiban liyaksika fa huwa duminalaka al-ijabah. Kulo mau ngrungokke sama kandang. Kanca-kanca kula ngaji hikam. Ijtihadu ka fi madumina wa taksiru ka fi matul bamingka dalilun alam timasil basirati minka. Kula ngiri waktu itu. Sampai ketika saya mau berangkat ke Jogja, kiai kula ngomong ngeten, Kiai Suhudi Mubarak. Tangan dari. Ora usah meri. Sok lak wancine ku iso, tak yo iso. Artinya apa? Bahwa wasubatul ustadi atau wa irsadul ustadi mendapatkan ridho, mendapatkan kerelaan dari guru itu mutlak untuk menjadi orang besar. Ini tenang. Banyak hari ini orang yang ilmunya banyak tapi gagal jadi orang besar. Ternyata kesalahannya di mana, Pak? Karena kurangnya rasa hormat kepada kiai. Wong kaya kula niku ora ngalen blas. Ini kesempatan bagi santri yang merasa bodoh. Kanca kula 40 ning pondok sing ora ngaji mung kula dhewe sing dadi kiai yo omong aku dhewe. Makanya ibu-ibu lan dua anak goblok jenengan santai mawon, malah anakku berpotensi dadi kiai. Hidup cah goblok, hidup. Jangan
Ya ono pamane syaratnya dadi kiai kudu ngalim, kaya Gus Bahak, Gus Koyong kiai sakit. Nyatanya banyak sing ora ngalim ya iso dadi wong top kok. Contohnya aku. Aku ora pinter, tapi paling ngetop. Survei Poltreking bulan Mei, Ustadz yang paling berpengaruh di Indonesia, Gus Miftah nomor 2, Imron orang lebu gelas. Gus masuk, tambah jauh duit. Tak delok-delok raine Imron ini kayak dino Minggu. Gelas ra masuk. Raine Imron kayak dino Minggu ra masuk. Kan hari libur. Santai Imron masa dapat. Teori ini anaknya Nabi Adam. Ku lak sing lanang rupane elek malah bojone ayu. Lak sing lanang ganteng sing wedok. Kan Imron rupane elek, kan? Insyaallah bojone Ramon. Pikir tapi. Jadi gini kalau kemudian dikatakan la tahtakir mangduna kafalitul syai'in maziyah, semua orang itu punya maziat masing-masing. Kayak beliaunya ini gawe rododul udah. Mungkin saya tidak bisa berproses seperti beliaunya, tapi saya sulit. Beliau mungkin tidak kuat untuk menjadi seorang Miftah. Jajar kayak beliaunya tak ajak ngaji ning doli ketemu begenge. Malah iso, gelem metu ora gelem metu. Mila Gusti Allah nyadar, Gus, jenengan teng lambeyan mawon ngurusi jamaah desa sing ibu-ibu tukang mladak-mladak. Sing ayu-ayu sapa? Miftah wae. Oke. Apa kok Miftah? Soalnya Miftah kuat, wong ora kacengan. Iya, oh ini saya masih. Lah bahasa kula napa? Likul lisain pak-pakun. Menungso iki pak duwi-duwi, Pak. Pakku ngaji, pakmu mangan iki kata. Pakku duwi-duwi. Kancane ya dipikir no masih, ora muntah dhewe masih. Jadi nuwun sewu, kealiman seseorang itu bukan satu-satunya menjadi barometer dan tolak ukur orang itu menjadi besar. Lah kula dhewe meyakini ridho guru itu menjadi syarat mutlak. Makanya nyuwun sewu nggih, harus dipahami, kitab Taklimul Muta'alim itu hadir bukan merupakan penjajahan seorang guru kepada murid, tapi kebutuhan seorang murid kepada guru. Padha karo ngene, kok ana santri sungkem karo kiai. Ora kok kiai ini sing njaluk disungkemi butuh disungkemi, tetapi awake dhewe murid lan jamaah sing butuh sungkem karo guru. Sehingga orang-orang Wahabi itu salah paham. Kiai-kiai NU itu tidak hormat njaluk disungkemi. Kuwi cangkemmu bosok. Ora ana kiai NU njaluk disungkemi, tapi umat lan santri sing butuh sungkem karo kiai. Jadi sudut pandangnya itu jangan salah. Bukan kok kiai ini sing jaluk disungkemi, awake dhewe sing butuh malah berkah karo guru. Ning heranku siji, lah wong mara ning ora aji ketemu aku, kuwi ra njaluk barokah donga, tapi njaluk barokah selfie. Yo maklum mergo aku ganteng kok. Jajal aku kok koyo Imron, kowe yo wegah. Tambahin. Yo maklum mung wis ngomong gitu. Ya setengahnya moga-moga Mas Imron mlebu surga dhisik dhewe nggih. Amin. Mantap bar pengajian. Lah bentuk-bentuk kiai pulang santri itu punya kebijakan masing-masing. Pondok Rodotul Huda punya kebijakan dengan segala kelebihan dan kekurangannya. Mila satu hal,
Kula bali kula matur, aku paling ora seneng lah ana jamaah lan umat santri itu banding-bandingke kiai. Kiai itu punya otoritas. Santri kok tak bentuk kaya ngopo urusane kula. Pak Kiai nggih ngoten. Salah wong tuwa iki siji. Orang tua itu ketika maslahke anake teng pondok, ngopo dadak melu-melu dan intervensi. Kula percaya karo kiai ku, bleng Pak Kiai kula pasrah. Mang kula entak anak kula kaya ngopo urusane panjenengan, kula ora melu-melu. Kesalahan orang tua sekarang di mana? Ono santri disentik karo kiai kupingnya abang, wong tuane protes lapor di polisi. Di mana-mana banyak kasus laporan ke polisi gara-gara apa? Guru dianggap berbuat tindak kekerasan kepada santri dan murid. Ini kurang main gitu. Pak kula mbiyen lapor bapak kula, Pak, kula dikeplak karo guru kula, malah tambahi kira tak gajul pisan. Soalnya apa? Wong tua kula ngerti, anak didik itu otoritasnya guru. Lah sekarang di Indonesia banyak laporan polisi gara-gara apa? Dianggap melakukan tindak kekerasan kepada murid. Niki salah jenengan niku menan. Begitu anak mlebu pondok, wong tua kakean ngatur. Omongane sakniki penyakit santri, titik-titik pamit mulai. Mbae loro pamit. Mase rabi pamit. Wedhuse meteng pamit. Kucine anak pamit. Padahal apa? Salah satu kunci keberhasilan mondok itu apa? Waktu lu zamani kudu sing suwe. Ora mulai. Biar dia kula kandha, Lin, kowe aja mulai saka pondok sadurunge 3 tahun 10 dina. Kula yo manut sadurunge 3 tahun kula ora mulai. Menawi bahasa asali luwih hebat meneh. Mondok teng ngene Sayyidul Habib Ahmad Khalil Al-Baqtat. Kuwi wong ora umum meneh. Mbah Ahmad Khalil itu duduk termenung bersedih andilau antara dilema dan galau gara-gara cincinnya cemplung ning WC. Mbah Hasim muda matur, Mbah Kiai, kok jenengan kapan sedih nopo? Cincin itu kecemplung WC. Tanpa diperintah oleh Mbah Ahmad Khalil, Mbah Hasim As'ari nguras WC mencari cincinnya Mbah Ahmad Khalil. Ketemu berlumuran kotoran, matur teng dumateng Sayyidul Habib Ahmad Khalil. Mbah Kiai alhamdulillah cincinnya sampun pinanggih kula aturaken. Apa kata-kata yang keluar dari mulut Ahmad Khalil Al-Bangkalani? Aku ridho dengan apa yang kamu perbuat. Kamu akan jadi orang besar, nah. Terbukti jadi pendiri Nahdlatul Ulama. Ini mergo ridhone guru. Lah awake dhewe diseneni karo guru lapor karo wong tuwa. Pak kula diseneni karo bapak kula. Wong tuane yo baper, melu-melu. Ora ngaji ya guru. Sopo wong tuane jenenge Imron. Kalau ini buka-buka kitab rupa Imron. Aku ngerti orang kenapa kamu saya kasih uang. Kayak kok rumahmu kayak kotak infak orang. Bila nyuwun sewu nggih, karena kita berangkat dari kalangan pondok yang macam-macam, tolong pasen kula siji. Wonten kitab Junyan niku ana tembung ngeten. Wa amaddomatu fatakunu alamatan lirofi. Kula niku ndelok ngeten, Pak. Salah satu kemunduran umat Islam terutama Nahdlatul Ulama. Itu kenapa? Karena kurangnya ada kekompakan di antara kita. Wong NU niku pernah kurang tenan. Kula niku korban ketidakakuran itu. Tahun 2021 kula ceramah ning Gereja Jakarta Utara Penjaringan dengan Gubernur Jakarta Mas Anies Baswedan. Rampung diajar sak mudari. Lah sing ngajar wong Wahabi iki lumrah, wong NU lho melu-melu. Bae Miftah salah maca kita. Kudune mau bener iki ora nyangkem ning media. Begitu aja kula hapus postingan saat itu, Habib Putri guru kula Pekalongan telepon kula. Aja menghapus. Lah napa, Pak? Kowe bakal ngerti endi wong NU sing bener-bener bersahabat dengan kamu atau hanya orang yang sedang mencari-cari kesalahan kamu. Oh ngoten, Pak. Nggih. Ternyata bener. Sing dingendikake Habib Putri bener. Kalau kita mau bersahabat, khairul ashabi mayadulluka alal khair. Sebaik-baik sahabat itu adalah yang menunjukkan kamu atas kebaikan. Makanya saya bilang sama Deddy Corbuzier, persahabatan itu seperti mata dan tangan. Mata menangis, tangan mengusap, tangan terluka, mata menangis.
Maka seorang sahabat yang memahami air matamu lebih baik dari 1000 orang teman yang hanya bisa melihat canda dan tawamu. Kenapa kamu masih cinta? Aku ini batin dangdut, cok. Santet mateng. Mila para alumni kula suwun sing ngatur. Kalau kamu pengen rofa, pengen marfu, derajatmu pengen dhuwur, kuwi syaratnya siji. Ayo bersatu. Mulai dari lingkungan pesantren. Tapi awake dhewe pecah belah. Wa amal kasratu fatakunu alamatan lil khafdi. Awake dhewe bakal bercerai-berai bakal sudah di wong gede. Lah wong kaya kula niku Pak Nuwun sewu, kebetulan ditakdir karo Gusti Allah ora tau duwe lara ati. Ya membacuk niku. Tak membacuk juru kuncine Tegal. Wong kaya kula niku belas kan duwe lara ati. Sampai bojo kula ngomong, "Mbak, jangan-jangan sampean kaya wit pisang, apa punya jantung tapi enggak punya hati." Ora masalah. Coba jenengan lihat, tokoh NU siapa yang paling sering dibully di medsos? Banten jawaban. Coba nih, Miftah. Aku hormati, orang santai wae bro. Kita tidak bisa menutup mulut semua orang, tapi kita bisa menutup kedua telinga kita. Nggak usah mikir omongan orang, toh orang lain ngomong nggak pakai mikir. Lawak lucu tonggone posting di Facebook peloro hati. Kalau tonggomu posting di Facebook, kamu sakit hati. Bukan postingannya yang salah, tapi hatimu yang bermasalah. Kalau yuru ruang aku pengen, saya juga pengen jauh. Saya juga pengen abang, insya Allah, gitu. Luwih parah. Sama Bulurah. Bulurah juga apa? Ini dua. Oh ini dulu kan ngomongnya ya Allah. Ya soalnya kalian di BCS ini. Lurahan di Lurahan. Hah? Oh, boleh kan? Gimana? Pak Ingat ini. Pak Lurah, bujuku duit kuis bu. Pertahankan. Fik dia lele bukan buaya. Yuk, selawat temen aja. Sallallahu Nabi Muhammad. Di HP bahkan video halin deket menghibur Raudatul Hidayah. Biasanya gitu kan? Oh, wong desa kan di HP asik dong. Semuanya dihidupkan HP-nya. Sallallahu Nabi Muhammad. Wong kulon ayo duleke. Sing ra di HP tangannya nangis. Sing ngindakan kabeh duleke. Lampu dipateni. Bisa. Ayo. Sekarang ya. Sallallahu Nabi Muhammad. Masa sakit banget HP-nya mau terlalu ini. Itu HP-nya cross. Cross ngarduk. Semuanya diangkat. Sering jalan-jalan kan. Kalau duduk ngomongnya sekarang banget. Ayo diangkat. Muga-muga rahmat Ibu Allah tumito maring keluarga lampian. Amin. Sallallahu Nabi Muhammad. Nanti digerakkan kenyataan dulu ya. Sallallahu Nabi Muhammad. Hatiku rasane loro, nyawa konco atau karo agama. Aku nak belas kok. Balik ke kurang. Biasa wae lho. Kowe ndang kok mak ora penak belas. Apa dibalik? Aku yang kejar buka ning ngaji ngene. Ayo mari lah. Dicek kejar bukamu. Cok, dicek lagi. Lo aku bungok kan aku tublak. Lu ki ngiringi kiai ora ledek munyo. Kok kepingin? Cek sacet Mas. Lo tak tambahi dana kenakalannya Mas.
Nah, yang masih semangat sama keteblak. Kon, kowe nyanyi. Kan kamu sih sesuatu di luar nih. Semuanya diangkat. Roto Teluda berselamat dapat sama tingkat lagi. Amin. Salah. Bisa meneh tak santet gitu. Atiku rasane lara nyak bahasa yoramu ini jangan dulu ya jangan dulu ini grup profesional apa jadi-jadian pantas karena nggak bisa ngirimi mohon maaf dibatalkan. Lagi sekali lagi tak tes secara nunggu lagi terus tua bajunya pink banget. Coba diulangi sekali lagi. Ayo lo coba emosi boleh aku semingguan kawan boleh aku sebulan kamu udah hiu urip-urip itu nopo-nopo cukup kecuali telur. Iya kurang ajar aku mau matamu ini cowok apaan. Ayo semuanya diangkat. Hatiku rasane lara nyawang konco adoh karo agama ratu tata krama Qur'ane ra diwaca salate yo ditinggal sholawat ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana wa bilana Ramadan ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muhtaqin. Apa iki wis jamane cacat enom kelangan akhlake wong tua diseneni guru yo dikepuki ayo rene kendang ngaji sholawat ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muhtaqin. Sekali lagi zaman sing bener bareng-bareng. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muhtaqin. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Boleh mati pengajian rampung. Sampai jaminan ini pengajiannya. Insya Allah pengajian sampai subuh.
dengan melihat YouTube masing-masing. Gue benak ini mau hahe. Dan tenaganya kalau sehat gitu. Jadi mungkin mulai sendiri, subuh wis mantap teng Malang, langsung Jakarta, langsung Padang, Medan, balik ke Kendal, baru mulai dan gitu. Nah, awal katakan berarti. Gitu mulai subuh main dancer. Enak kowe malam, untuk ompong, membawa saweran. Kalau suwun siji, guru itu wis tenanan, ngajar murid ya tenanan, ngajar santri ya tenanan. Kadang-kadang kemudian orang tua lali, butuh support dan asupan doa dari orang tua. Jadi begitu niku anak teng pondok, terus diulang macam-macam. Kok kadang-kadang kok isih kurang wae kurangnya teng pundi? Wong tua sing lali ndongake anak. Jadi support system dari orang tua itu kurang. Beda kalau biyen Bu, kula niku selama rene ngomah, mbok kula niku ora mandeg maca selawat, maca Fatihah. Anakku sing yo minta Al-Fatihah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina bendina sawae-wae. Telepon kula, Bu lebih napa? Lebih mati kayak awakmu lho, ya wis Bu Fatihah mawon nggih ora usah tambah Yasin. Wong tua itu kewajibannya mondokke anak, guru itu kewajibannya mulang, anak itu kewajibannya belajar. Dan itu sistem yang dibuat. Caranya pripun? Guru istiqomah mulang, anak istiqomah belajar, wong tua istiqomah golek duit karo ndongake anak. Anakku sering pondok Rodotul Huda Al-Fatihah. Mulai yang ngomong cekel sirahe Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Muga-muga anakku dadi wong gede soleh. Al-Fatihah. Mandi. Fatihah niku nuwun sewu. Amalan sing paling kula tresnani, soalnya kula duwe guru wali niku rata-rata iki nuwun sewu. Ijazah Fatihah. Al-Fatihah itu 50 ayat lang. Sampai kok ono kopi panas mau macake Fatihah kaping 100 adem ta. Ora percaya jajalan iki. Lah kaya Imron, pengen ketemu malaikat buang Bang, maca Fatihah kaping 1000 tanpa ambekan. Langsung Imron ketemu malaikat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia orang ompong Imron. Di support sistem ini salah satu da'awatin mustajabatun, salah sijinya adalah doa orang tua kepada anak. Ini bisa dibuktikan bagaimana seorang anak kecil yang nakalnya nggak karu-karuan, wong tuane duwe tamu disuguh nuwun sewu, suguhane tidak-tidak. Tapi ibunya ini orang yang sangat bijaksana. Ketika anaknya menginjak-injak makanan, ibunya mengatakan apa? Idhab ja'alakallahu imaman lil haramain. Pergi kamu nak, semoga Allah menjadikan kamu imam Masjidil Haram. Allah kemudian kabulkan doa kemarahan seorang ibu. Akhirnya anak ini menjadi imam Masjidil Haram di usia 25 tahun. Dan sekarang menjadi presiden Al-Haramain Mekah Madinah. Siapa beliau? Syekh Abdurrahman As-Sudais. Jadi guru menenteng kaya ngopo, awakmu ning omah supaya anakmu iki gedhe mau tirakati. Tirakati napa? Kowe golek dhuwit, Fatihah selawati. Ora mau golek dhuwit tok, mau kirim fisik tapi ora mau kirim batin. Lho anakmu arep dadi apa? Sing ning omah anakmu dari pondok Gus, di Fatihah selawati turu cekel sirahe Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya Allah anakku dadi wong gedhe saleh Al-Fatihah. Mandi. Pak Lurah yang menunggu bojo cangkeme cerewet turu bojomu cekel cangkeme. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Muga-muga bojomu cangkeme ra cerewet Al-Fatihah. Kok di Fatihah dapat cerewet Pak Lurah tambahi Yasin sak tahlile. Lah wis rampung mondok mulai ujian pada orang tua. Begitu rampung mondok anak nganggur sing cerewet sinten Pak biasane? Mbok. Le, kowe iki kuwi sekolah, cilik tak gedheke, goblok tak pinterke, nganti mondok ning Rodotul Huda pirang-pirang tahun, mulai kok nganggur. Kapan kowe bales budi wong tua mulai? Kesalahan orang tua. Lah kula dadi anake kula jawab, "Ngopo jenengan ndelok bales budi kare kula? Wong kula mbiyen yo ora ndelok dilahirke kok. Wong jenengan mbiyen gawe karo bapak aku yo ora ngrasake kepenak." Lho apa? Apa aku ndelok balas budi karo anak?
Mondok anak ngeragati anak itu kewajiban. Kenapa kamu minta balas budi? Mbok dicontoh ibu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mulai nggawa emas, nggawa barang, nggawa duit, malah diusir karo mbokne. Ora usah mulai. Kenapa? Aku memerintahkan Syafi'i untuk mencari ilmu, tidak untuk mencari harta. Awake dhewe iki orientasine wis salah, mondok anak golek duit. Ya nyuwun sewu salah. Padahal apa dawuh? Man aslaha akhiratahu fa aslahallahu dunyahu. Barang siapa membaikkan akhiratnya maka Allah akan membaikkan dunianya. Kudune jenengan pasrah. Sing penting anak ngaji. Sesuk uripe piye? Urusane Gusti Allah. Malah penjaluk tuntut anak-anakmu. Salah. Wong tua ki rasa njaluk karo anak. Anak kudu pengerten karo wong tua. Kudu ngono. Yu, sing dibawa ijo kudu ngono. Malah anak dituntut sing ora-ora, akhirnya anak stres. Yu ngono. Anakmu ku nggawa rezeki dhewe-dhewe. Di balik segala kekurangan pasti ada kelebihan, dan di mana ada kelebihan pasti ada kembalian. Kan kudu jujur. Wis tenang mawon. Sesuk anakku dadi napa terserah jenengan ya Allah. Kula percaya jenengan ngedum rezeki sebagai semua orang. Entung nang jero godhong gedang, ora tau metu dibuka lemu, ora entung kuru, apa meneh entung kok setruk. Apa meneh anak nang pondok diajari ngaji dengan segala keilmuane. Apa meneh pondok-pondok NU. Delala sesuk anakmu bojo duwe rumah tangga, ra duwe duit belas, ra duwe beras, tanggane mati mangan tak kandhane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal Imron. Mangan. Hitung dino. Nanti pada banter kayak besek kabeh. Yakinlah pesantren akan melahirkan orang-orang yang luar biasa, termasuk dari Raudhatul Huda. Tepuk tangan dari Raudhatul Huda. Sampun jam setengah kali. Ya sampun kesel. Mau asku kowe mantu aku kesel bro, gue bilang aneh-aneh. Kan aku capek. Mau selawat hasbirabi jangan kondur dulu, yang perlu sing khusyuk untuk kakek anak-anak. Moga-moga kita diberikan oleh Allah keturunan yang baik. Amin. Keturunan yang soleh-solehah yang akan menjadi pemimpin-pemimpin di masa depan. Amin. Allahumma hasbi rabbi jallallah. Cukuplah Allah yang Maha Agung sebagai penolongku. Ma fi qalbi ghairullah. Tidak ada sesuatu pun di dalam hatiku kecuali namamu ya Allah. Nur Muhammad sallallahu, cahaya Muhammad yang Allah berselawat kepadanya. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Hasbi rabbi la
talamidana ya Allah, min ahli ilmi wa ahli al-Quran, min ahli dzikri wa riyadhah, min ahli ibadati wa ahli khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dharir, innaka ala kulli syai'in qadir, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadiah Fatihah untuk anak-anak kita, tasbih karena kedua dia karena saya ibn Hambali kaping 11. Ala hadina ala kulli nabiyyin sallallahu. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la